Insung Maicham, October tarik 18. A thupi: Lal Jesu hung kitna pakhatna. Changtel: Mathai bung 24 chang 3, chang 30. Zia tak chuleh, Mihing Chapa teptena chu van ah hung kilang intin, lei ah nam zosia chu hung suan intiu in, Mihing Chapa chu lopina tawh, thilhitheina tawh, vansawm lak ah hung chu a la mu nau. Lal Jesu hung kitna chungchâng ah i het ding uh chu hung kit ngei ngei ding ahi ti hi ahi. Jawlneite bep hilo in, Lal Jesu ngei inle hung kit ding thute hi ei hil ahi. Lei ah na a sep lai khan a thi ding thu leh a thawkit ding thu a gen lawk a, a gen gual ngei in a thi, thina zo in thân a pat in a thokit hi. Ziaziakchun, a gen gual ngei in a thilhitheina tawh vansawm chung ah pat hin hung kit intin, mitin in a la mu ding ahiu. Lal Jesu hung kitna ding hi gingchâk lo mai hilo in, a nuisantu le um ding ahi ti i mu hi. Khawvel hin Lal Jesu hung kit ding poimaw sa lo le ahi mai thei. Tamtakte chun hinkhua nuam tak mang in, limna haw hi khawvel nopchen, hinkhua nopchenna hi, hinkhua nopchen in a um uh ahi. Khenkhat â dingin khawvel hi haksa ma ma ahi lai in, khenkhatte â dingin khawvel nopchenna thâk la um tuntun ding ahi. Zia khawvel hin Lal Jesu hung kitna hi doilo in, ging kei lo maleu le, a thutiam a ding det i Lalpau Jesu hi hung kit ngei ngei ding ahi. Hung kit nai tak dida leh ti ngawi ngawitu hilo in, a hung kit ding hun ngâkla tak ah thiltu ahi theina ding un, Pathian kiang ah kilan thak zel hitiu. I Pathian uh hung kit ngei ding ahi ngal a.